berangkat dulu ke spot, semoga bisa hasil. Wes, stick baru bos, masih ada logonya. Ini stick baru ini Mas Hendra. Keluarga relik. Nah itu Pak Dayat lagi prepare. Prepare bos. Tapi cuaca kali ini tidak mendukung. Mudah-mudahan aja panas dan hasilnya memuaskan. Oke, kenapa ya? Wih, GP guys. Oke guys, trek lagi guys. Kecil ini kayaknya. Guys, kecil.